Сарыннар, паза сірернің, Фатима хызыҷах, андағ сіліг абахай ам ирге парған неке. Пар, я, сірернің. Ниме, оң ползын сірерге, сарыннар пазыңар піске. Алғыс сірерге. Алғыс, хазых полыңар андағ. Амды сценаға сыхча читі паланың пабазы, матыр, чуртапча ол Киндірліг аалда, Киндірліг, я? Киндірліг пилтірі аалда. Позы сӧстерін пасча, позы ырлапча. Пастағы сарынның сӧстерін итсе дее, газетадаң ол, ниме, ал полған сарын, анзы ікінҷі. Сценада ырлапча Георгий Сагалаков. Сурыныс сірерге, матап полызар. Ол сценадаң, сарнардаң ибде дее кізі алнына сыхпаан кізі. Аның пастағы сарыны чарыдылча Афганистанға паза Чечняға. Позы чӧрген кізі, позы харахтаң кӧрген кізі чӱрегінде сорып халған полбас па? Дорогие друзья, сегодня на нашей сцене дебютант, отец семерых детей, скажем, папа героин, Георгий Сагалаков.